Mayambu Prabhu Jisu Krista ki mingda khurumjari Ishor ki wahai pathokchagi taminasi Mathi Pandup Kuntaruk pada humbuma pandagi humbuma panamasu humbutradagi taminasi amasung Peterna mapan gi sumangda phamlingaida minai leisabi ama laktuna mangonda hairagi nangsu galilgi Jisu ga loinarambani toigumbasung mahangna makhoi puknamaki mamangda yadaduna hairagi nangna hairibadu ai khangde tamina khraba shastragi wahyasi mayam gi phakta ibungona nahona na bor pinabiba oisano amen ngasi nimit asida Eihakki Sermon asigi damakta thamjariba hiramadudi Ishorda Ngajaba haina haibani prarthana tawjage wangthoi sengthoraba sargada laiba Nachana ibungo nahaki wahai haidok chagadabase Prabhu nachabu pangbiu Eihakki chindon laiton nahana sijinabiu Eihakna thorang tawjariba ibungo nahaki wahai ase tagadaba khudingmaki damakta thawaigi oiba pangal phangba yaba adugumba wahi adugumba sermon oihanbiu Prabhu Jisu gi mingda nijaribani amen Jonah gi machanupa nga phaba orambadagi Jisu Krista gi sebok oikiba Peter ase aikhoi khudingmakna mahaki maming khakta natana mahaki maramdasu aikhoi ayamana khangnaribani mahak asina Prabhu nahakna kaisum sangda chatlabasu mafam aduda aisu chatkani haina haiki nahaki damakta thawai phawba thadokpa ngamgani haina haiki bani sebok taramathoi adudi tuminna laiki samadru mayaida hidasu taramathoi adudi tuminna laiki ising mathakta chatkibado Peter khaktani asumna aikhoisu afaba speaker singi sermon taraga natraga aikoina Bible asum parambadagi thawai da ngangbiduna aikhoigi pukningna khalli ngasidi aingonda Ishorna wa ngangbire aigi punsi marelda sengdaba chumdaba wahi wata thabak thoram pukning wakhalda chumdaba pumnamak asida chumthoke Ishorgi mangda sengna chumna hingnana ba hotnarage haina aikoigi pukningna warep lawi ngasidagidi hojiktagi hauna Ishorgi wahigi matung inna aina hinglage haina khanba hawi adubu ngasi aikoigi irakta asumna warep lauriba ayambadi numit mari mangani natraga numit tarani dagi hena makhoina laukhiba warep ado makhoina ngakpa ngamdabani Peter su mahaki Prabhu Jisu gi mamang maktada mahana laukhiba warep sing machin makna haidokhiba wahi sing ado Jisu Krista bu yaknaba singna pharaba matam adudadi aina mabu masak khangde haina Peter masamakna haikhibani anirak suba oina mi singna mangonda haiki nangsu maga loinaramba mini maramdi nangsu galilgi mini haina haibada madudasu ai mabu masak khangde haina amuk hana haiki ahomlak suba matam adudadi Peter na piklibi nupi macha amagi mamangda aina mabu masak khangde haina haikhibani masigi matang ase aikoi munna wakhal khallabadi Peter ga aikoi giga aikoi oiriba condition ase amattani aikoi su promise tauba warep lauba mayam amani adubu mapung phan badi ngamde aikoi oja sing dagi tariba wa pau Bible da uriba Ishor gi wahai sing asigi matung inna aikoi chatpham thokpani haina pukning na di khalle adubu pukning na khalli ba dum na aikona chatpadi ngamde masi chatpa ngamdabagi maramdi aikoi hakchangi oiba pangal lawsingda amadi aigi oiba ithaunada thajaba thamlaga promise tauba amasung warep lawbagi maramnani thawaina thabak tawbiduna thawaida pangal phangba sermon kaya taraba tungda aikoi isagi oiba pangal lawsingda thajaba thamlaga hoi ngasidagi aigi phattaba mapung phadaba pumba thadoktuna afaba oinana bhotnarage haina khalli masini aikoi asoibase aikoi isagi iral masak aigi iral manungda leiriba aigi amotpa sengdaba mayamado madu sengna khangbaga loinana Ishorgi nungsibado
सेंगना खंगलगा थमोई सोकपगा लोइनना ईश्वरदा ngajaraga masidi ekhoi haifam thokpani haibase aina ngasi numit asida ichilinaosingda aina haijaningbani aikhogi tauba ngamba pangal lausing aigi ithaunada thajaraga asigum promise ase taugadoba natte aikhoi ayambana hainaba lei madudi Christian haibasidi atonbagum nolukadabani thawai tongadabani adubu ngasi aina haijaningbadi thamoi kairaba atonba nolukpa punsi haibase karino haibasini aikhoi pumnamak ase aikhoigi nungda leiriba isagi oiba pangal lausingda chauthokjaba aigi leijaba tauba ngamba duda napal leibani aikhoi khudingmak ase isagi phibamda chauthokjaba mi amamam oiribani asigumba sing asida aikhoi haisingba kanba thauba saktuna hingnaribani atopa singdagi aisu kaya taba natte haina khanabani masibu aikhoi ayambana miyoibagi pangal haina khangnei aduna ishorna aikhoibu noluk hanba atonbagum oihanba thamoi thugai ba haibasida mahakna tawbasidi aikhoi miyoibagi pangal losing amadi tawba ngambado pumlau lauthokkhibasini aduga aikhoina tawgadaba thabak khudingmakta mangonda nga thajaraga mahaki mapandana ngamjagani aidi karisu natte haina khanjaba masini Ishor yaudana karisu ngamjadi haiduna thamoi kaina Ishorda noluk jaba haina haibase aikhoina khangi madudi Adamna angang oibagi punsise karino haiba mahak masak khangkhide maramdi mahak ahal oina pokhrabani adubu Jisudi ahal oibagi punsi mahak masak khangkhide maramdi mahak naha oina taibang punsi loikhibani aduna Jisuna Adam gumna ahan oina poktaduna angang oina poktuna angang oibagi punsise karino angang oibagi punsise karigi utpano haina hairagadi mahaki punsigi ahan bandamittagi hek horokpadagi mahakna sargagi ipada ngajaduna sargagi ipada ngajaduna hawi haibase utnanabagi damaktani Jisuna ipa Ishorda kayata nga thajabano haibase tasengna khanglagadi aikhoi angakpa ama pokani haibase ina haijaningi aikhoi ayambanadi karisu nattaba wafam macha macha dasu karigi prarthana tawbano haina aikhoi khanai khudamoina chaba thakpada kariguma matek ama aikhoi chatkadaba oirabasu adubu Jisuna takpi basidi nahangna wakhal wadunasu nahaki punsi ado mikup kharadang English tadi 1 hour pung ama khakta orabasu nahangna sangdo hanba ngambra haina haibani masida khanghan basidi punsida lakadaba pung ama khakta gi damaktasu Prabhu Jisudi ipa Ishorda ngajarambani mahangna yabirabadi ayhak hingkhini haina khanjabani aduga muk Jacob na hairi aikhoina shahar asida chattuna lalongani asi tawgani ada tawgani hairi basa nakhoina Prabhuna ningbirabadi aikhoina hingduna masi natraga madu tawgani haina haigadabani masida haibasidi Ishorda ngajabagi matangni miyoi kharadi asukki matik makhoi manung kalle madudi makhoigi thamoi thugaiduna makhoibu nolughanba phawba Ishorna ngamdabani aduna Bible na hairi Jacob na Ishorga mukna sanabada Jacob na ngammi aduna Ishorna hairi Ishorga taibangmiga laknabada nahakna ngamle maihoron pandup kuntrani thoigi kunipanda isagi ipangal irosingda thajare hairaga aina ngasidagi mobile dan natraga warem ngangduna aduga kanadaba hiram kayada matam manghalaroi haina warep lauduna madubu inba ngamnanaba hotnabana madu yaroi adum haina tawbana akhoi mahi yaloi aikhoigi irakta chahi tara kun chupna Christian obe mi mayam ama leiri ngasi su makhoina afaba oja singi counseling amasung phajaba sermon kaya makhoina taraga makhoigi machinna haidoi ai ngasi dagi aigi phattaba punamakse thadoklani thawa yawna singlupta yawrani adubu hairiba warep wasak ado kuide nimit humni marini gi matungda
mahangna athembada amuk mahaki athembadu amuk mahangna thengnaba matamda masabu kanjaba ngamdana masana asonba sajaraga shaitangi mafamda masana yajana thawai hakchang adubu amuk hana sinna thoe aduna aina hajaning badi aikhoigi commitment aduda nungti numit khudingi ishorgi thawjal nijaba matam aduda nang aigi punchina madu sing adubu ngakpa ngamduna ahongma punchi ama lakani haibasini ishorgi thawjal ase aikhoina nijadragadi nang aina tawriba ayol arana do asum hanjin na tawgani taibang panbagi marup oidaba punchida adomna hinge haina khallagadi adom ईश्वर की ममांग खुरु खुद कुंदुना प्रभु अइना थाजै ngasi nahangna aibu thawjan biragadi ngasi gi numit ase aina nahaki punsigum hingjaba ngamgani asumna numit khuding gi haijaba tai masi aikoi ningsing minasi maram asina polna hairi mi pumna mangna aran khubam phangjaba se masi ईश्वर gi thawjal ni नखोइना थौजाल फंगजनब अइना लाकपनी हाइना बाइबलना हाइरि अदुना थौजाल हाइबसि करिनो थौजाल हाइबसे अइगी नुंगदा लैबनी अइखोइना खंगदबदी थवाइ असेंगबना अइगी नुंगदा अइगी असोनबसिंगदा अइना ngamduna mai पानबिबा हौरकपदो मदु ईश्वरगी थौजालनी अदुना थौजाल हाइबसे थवाइनि हाइबसे अइखोइ खंगमिनसि aduna ibrioda hairi nakhoina thawjalgi thawaibu mai thina thawai usittana tawi ibria taragi kunma panda maramasina thawjal haibadi thawai ni masi mamingdi thawai asengbani madu aikhoigi nungda leiribani mahangna aikhoigi manung thangba mi sida mateng tawibani aduga phattaba pumnamakta mai pakpa ngamhallibani masigi mateng asini thawjal haina haibase masida mahangna aikhoigi nungda leibiribani aduna nungshiraba marupsingda aina hajaningbadi aikhoina thadokke khallabashu thadokpa ngamdaba aigi phajadaba hainabi ishorgi mamangda amasu migi mengda su nungaitaba aigi wahi wata aigi lichat sajat pumnamak ado nahangna lauthok piu haiduna khuru khuda kunduna khut thangatuna ishorda khurumjaduna aikoi haijasi maduda karigumba ayhakna thamoi kaiba nungaitaba amadi ikaiba na chingba kaya thengnarabasu maduda khangjage haina aikoi ishorgi mangda wasaktu na aikoi haijasi ishor khurumjaba mabu ningjaba haibase karino abraham na machanupabu ishorda kathoknabai damakda chatlingaida abraham na mahaki manai pakhangsing adu da hai nakhoi mafam asida leiramu aina nupa macha asiga ishor khurumba loiraga aikoi amuk halakani aikoi haina haibani matang asida aikoi amuk halakani mafam duda makhone isei saktuna प्रार्थना ना चिंग करिसु तौदे मसिदा अखोइना ईश्वर खुरुम्बा हाइबसिगी असेंबा अर्थ दो अखोइना उबनी मसिदा उबसे ईश्वरना महाकी अपामबदु नहाकी नफमदा फोंदोलकपा मतमदा मदुबु पीननब होटनबदा नहाकी थमोय काइबा नहाकी थमोय सोकपदो नहाकना खांगजबा मरमदि मदुदा ईश्वरगी अपामबदु थुंगलिबनी मसिगी अवाबा खांगजबसिनी ईश्वरबु खुरुमजबा ईश्वरबु निंगजबा हाइना हाइबसे निंगसिंग मिनबा याबदी ईश्वरना मी अमबु ahongba anoba punsi ama ona sembirakpa matamda awaba kharadi khangba tai aikoi awaba kharadi khangba tabani thamoi sokpa tabani aduna ibriyogi mangada asumna hairi mahangna ishorgi machanupa orabasu masida haibase jisu krishna gi matangdani ko mahangna ishorgi machanupa orabasu awaba khangduna haiba inba tamjaki asumna hairi ngasidi aikoi khuding mangna aikoi khuding mangna Daniel gumna oibadi pami adubu nongsagi mamangdadi kanana su chatpa pamde mausi gumna oibadi pami awaba khangbadi kanana su pamde jisu gumna oibadi pami adubu cross ta sibadi kanamata na pamde ahonga punsi pamadi matam pumbada awaba kharadi khangba tai madugi awaba duna matungdadi nahaki amasung mi pumnamaki damakta borgi masak uraki thawjal phangba mi ama aikoi maduda oigadabani aduna aikoina anauba
अहोंग पुंसी दमक इशान होनबगी महुत्तदी ईश्वरदगी थौजाल असे अखोई निजसी मागी थौजाल नतना कनानसु अहोंग पुंसी ओइबा ngamloi aina tawriba chatliba hingliba punchi mariala se bible na yadabani haibase khanglabasु madudagi nanthokpa ngamdaduna wana leliba punchi sidagi kanbiu haiduna aikhoi ishwar gi mateng ado aikhoi nijasi jamna hingba punchi oijage haiduna aikhoi ishorda aikhoi nijasi pau sandokpa mana sumna hai christian punchi na hingadaba mawong ahum khak lei haina mahang hairi madudi ishwar bu nungsiu miyoiba bu nungsiu chumna hingo English study love God, love people, live simple. Asumna hai bani. Aduna ichilinaosingbu haijari. Bible na takpi base masi ekoi na hai be induna Ishorda ngajaraga ekoi hingnana bahonasi. Magi thaujala se ekoi nijasi. Nongma lamhen ba hai be indaba pikliba machanupa amada mapana hai. Ibungo phammu machanupa dun ai phammo yan hekta hai. Mapaduna amuk khara saurabna phammo machaduna amuk ai phammo haina amuk hairai mapaduna yamna sauraga phammo asum haina yamna kanna lawi machaduna papa ai phamme adubu aigi pungning nadi kochen chili haina angang duna khumai aina wari si dijabagi maramdi singlupki mamangdadi aphaba oiba aduga singlupki matungdana singlupki maningdana aigi apambada hingbado madu thadokla si madu aina masi aina hajaningbani aikona ishorgi wahi se taraga ngaihakki oinadi aina chatpa ngamnaba tawrage asum haina pangal leina thawai yauna khallaga amuk ngaihakki matungdadi loina kauthokpa mahusagi amotpa punchi aduda amuk hanjin khibado madu amuk hana oiraroi akoi oiraroi si haibase aina hajaningbani nungsiraba marupsing Ishor na ikoi bu yamna nungsi haibase kauroi aikoi gi phanaba khakta khanbiba ishor ne mathi taragi kunthra marida ishor na ikoi da sinabiba thangsang ado mi hana na bai damak natte masi sarjan gi operation taunaba gi thang aduni haibase aikoi khangminasi madudi aikoi gi hakchang bu manghanba aikoi gi hakchang bu manghanba yaba sihanba yaba phattaba aikoi gi hakchang gi saruk ado mana kakthatpani Fattabadu kaktatuna hundokhinabani operation gi matamda hakchangi kayat phawba doctor singna kaktatuna lauthoklibado madugi maram adudi mi ado hingnanabani aikoina khutna ma kakhiba khongna ma kakhiba mi mayam ama uri madudi makhoido hingnanabagi damak doctor singna kakpani aduna ishorgi wahina pulpit tagi natraga ojasingi machindagi nang aigi iphamda thangsangumna thamoida thilakpa phawduna chaina phawrabadi madu nang aigi punsina hingnanabagi damaktani haibase masi aikoi khangminasi aduna ishorgi wahi adugi matungina aikoi chappa ngamnanaba aikoi khonasi aikoi kanada thajaraga karida ngajaraga hinglibano aikoi na ngajaribado bible na yaba ishorna pambadu oiribra aigi nongma gi punsi mariala do ishorna pamba oiribra karigomba ishorna pamdaba ngajapha maduda adomna ngajari bani masi tasengna khangbiragadi madu thadoktuna ngasidagi haujiktagi hauna ishorda ngajaduna magi haiba induna magi thaujal dai ko hingnanaba aikoi honarasi magi thaujal gi mapan aigi amotpa aigi phattaba pumnamak thadoktuna mabu thagatpada mabu khurumjabada achauba ahongba punsi aikoi boinanaba honarasi fatte khanglasu hanna papta tabagi punsi marel adudagi lapna chenthoknanaba ishorgi mafamda changjaduna magi thaujalda ngajaduna aikoi hingminarasi Peter nade masagi oiba matik magun mathaunada thajaba thamlaga wasakpagi maramna ishorgi mamangda mahak mai thikhibani masi aikoi ningsingminasi aikoi nasu isagi oiba matik magun pangal thauna pumnamak thadoktuna ishorda aikoi ngajarasi maduda awaba nungaitaba kaya mayok narabasu aikoi gi damaktadi achauba ahongba punsi amadi soidana oigani anoba punsi ama phangani haibase aikoi khangminasi tamina khraba wahiyase tajari ba koi mayam gi mathak ibungona thaujan biba bor pina biba oirasanu amen